CBA channel a rak tawi i a rak ka leng zungzaltu hawikom dawt hna nan dam dih hna maw? Nanmah dirkamhnak thawngin tutan zongah Champhai Camp One i pa farual hna bawmhnak peknak dingah tlamtling ngaingai ti kha ka hin van na thenh hna ka duh. Tuten ah hin video tawite van langhter ka duh mi zong um. Macu pahnih pathum hrawng in tuten ah ka van langhter ding um lai i pakhatnak ah ngaihchiah chawva in harsatnak a tuarmi hna pa farual hna ca kut a samhmi le tangka kuatnak kha ka van langhter lai. A pathumnak ah, pahnihnak ah hika hin a pa nih innchungkhar an a ṭhen ning le a nu nih a nu he a nu nih a kaltak hna ning kong an chungkhar kong tawite a chimmi zong kha ka video ka van langhter lai. Cun an fale rual zohkhenhnak dingah ready in timhlamhnak a ngeimi Bawi Pathian miphun kan miphun hawi simi pakhat nih an fale te zohkhenhnak dingah keimah nih ṭuanvo kai lak aa timi zong kan um i macu kong zong cu ka hin ka van langhter te lai. Zei si paoh ah ka sinah hika hin kan miphun hawi hna an temtuarnak le a harsatnak vialte kha nan van theih i ka sinah chawva kut nan van samh caah khan keimah nih chawva nan ka ka sin nan piakmi kha ka tawlrel ning te kha van langhter ka duh. Cucu hika hin nan min nan min tein ka van langhter lai i hika hin keimah sinah nan kuatmi vialte kha Lulu Hnem si i Mang Hnem kha si sawma van pek. Cun Pi Ni Zi Hriphi si i dollar 100 van ka kuat. Cun Salai Biak Ceu hi dollar 300 si i vei ah anih kha min langhter duh na lo khan zei si poah ka ti le a kuat a min a ka chim duh na loin phaisa a ka kuatnak a min in ka van langhter mi si mu. Cun Ceu Tha hi Thantlang si dollar 100, Van Uk Thang Khuabung 50 si, Thangtu family Dauchim a dihlak in 800 si. Hika hin ka kuat cangnak kha dah ka kuatnak kha ka van langhter lai le hika hin a hmasa khan hika hin Ngun Tha Hoi i timi ah hin ka kuat i mu dollar 50,000 si. Hika hin sorry si dollar 50,000 kan ti India tangka 50,000 si mu. Hika hin 16,000 si. A zapi tein keimah hi keimah sining kan kuatmi vialte hi India tangka in 70 dengmang kan ti la cu 70 dengmang van phan. Zei si poah ah kan miphun kan harsat 70 a phan le amah ram uk hnin sinah a phanmi zong kha Kawlram tangka in Kawlram lei in a kuami zong an um, Malaysia lei in a kuami zong an um, Australia lei zong kuami zong an um. Zei si poah ah a meh hnu ah khan ka van langhter te lai i amah nih min cazin ṭha tein a tuah lio. Cun tangka a hmennak te pawl zong kha a pek lio te pawl zong kha ṭha tein cazin ṭha tein a tuah i video record he ṭha tein a tuah mi um ko caah khan nih a van langhter ṭhan ka van zuam ṭhan te lai. Zei si poah ah kan miphun harsat tuarnak le pakhat le pakhat kan i dirkamh hau timi lungthin he ti bantuk in chawva pemi vialte nan thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i hmailei zongah nan rianṭuannak ah khan Pathian nih hi bantukin lungthin ruahnak thar an pe lengmang hna seh ti zong kha van ruah van chim ka duh. Kan Baibal ah a ummi nun bia siang law na rum lai, nuhmei ngakṭah, nuhmei kan ti tikah nu lawng in kan ti le pahmei, nuhmei ngakṭah sifak santlai lo cungah ti bantuk ruahnak ngeimi hi kan biakmi kan Pathian zong nih kan biaknak lei zong kan duh a duhmi si. Mission rianṭuan kan timi hi ti bantuk te si ti zong kha van langhter van chim chih zong ka duh. Le ka hin A si. Zeitindah Bei ah a pa nih i innchungkhar an a ṭhennak kong le an boruak te kha a van chimmi kha ka van ngai lai i a pa hi tuten ah hin a ke fak ke fak i a dam ve ṭhan hoi lo i anih zong hi ihkhun zong tho kho lo. Zei si poah ah a biachimnak te fiangfai lo ngai in tiin si ko nain zei si poah nan hna ṭha tein rak tung law a pa nih bia chimmi te hin kan miphun nih cawn awk le kan nunzia kan i ṭhinh dingmi le pawngkam hna nih zeitluk thla dirkamh a hauh le mi caah ṭhatnak tuah a hauh ning kha zeitluk thla mi chungkhar kong kan thlak lo ning a herh ning kong zong kha hi ti zawn te a van chim le mi zong hi sermon awk tlak pakhat te um le a dih hnu ah tlawmpal zong pe so in ka van chim ṭhan te lai le zei si poah a pa nih tutan hi an innchungkhar an ṭhennak le an boruak sining te kha a van chimmi. Hika hin van ngai ṭi hna van ngai ṭi ding kan sawm hna mu. Nan hna ṭha tein van tung law van ngai u law. Bia tlawmpal te van zei lo kan van khan i bu khan kan ruah pah ko la le mu. Si zeitindah nan khuasak ning pawl hi tlawmpal te nan chungkhar sining te khi hal awk ṭha hnga maw? Zeitindah Nan sungsang cu te kan lo sut sim thei ko maw te na maw te. Kha zeitindah a nu nih an kal tak A nu hi maw zawt kan harsat deuh ruangah khan a u te kha hnaṭuan kha hung bawm ṭheo cu zatlang ah maw. Cucu a u kha hna rak ṭuan khe lo cu. Hna ṭuan khe ve lo tikah khan kan ṭhen awk a duh. Cule amah kha an hnen i hnaṭuan ding a duh i maw. Khan ah khan a u par ah tlang kan lungawi lonak tampi um ve. Cucu inn ṭhen awk ter a si mei a u khan maw. Cun hi upa pawl thaw hin kan nupi tla kan ṭhen lo kanmah le kanmah cu kan duh ko kan ṭhen lo nain kan ṭhen khapi hnaṭuan vung bawm ning i a va fehmi kha a va feh kha kha ti khan a u khan thu rak sawh kan ti mai cu mu. Thu rak sawi khan ah khan khami ruangah khan ṭhen awknak tla um lo. Ṭhen awknak tla um lo. A fate hi unau nga la kan nei ve mu. Unau nga la kan nei ve fate tla kan nei. Cule khon kha kha anih kha rungtlung thlang la ka ti lo khon hi ka u te hnaṭuan bawm rung a ṭul si a ti maw? Kum khat leng lo a bawm i fang kha hmanh hin a fale par ah hin a thleng dah cuang lo. A u te kha nam hmang thlu tung tung si mei. Khavial khaviak si tikah khan kei le khon serchip ah hna ka ṭuan i tangka ka neih tawk tein ka rung kuat ve. A mi bangin le khon Hna punghman kan ṭuan thai lo. Kei le khualtlawng mi ka rak si. Cucu thawng cu kuat tawk, thawng ah kuat tawk, ka punghman lo kha si khan tuisin saarang lam ah relzin kan tuah. Relzin kan tuah khan ah khan zotla a rak um lunghlum ti ka thei. Khan ah khavel khavek ah khan a fale hmanh rak um ko lo, himi tla rak um ko lo pi. Himi kan nau te te hi maw. An anmah unau rulong bak an Khavek khavek si khan ka thin na ve tuk cu keimah tla ka thin na tuk i himi tal hi cu rak umpi in rak hruai thei ringring sehla maw a poi lo. A fale lio khan rawl hmet hi hang tla rak leh thei dah lo cu. Na ka phone i piak hna ka ṭuan hna ka ṭuan a ti ka paisa kuat mi lawng te kha kha ti khan rak hmang hnga si mei. Khoika ah dah um me atu nan nu cu Zotlang na ti maw? Aw a u kha Zotlang mi si maw? A u ngai ta a si hmel lo ha. Cun cu kha kha vek a si tikah khan ka lungtla awi lo lutuk i asinain a Pathian in ram a ruat mi vang em kei an ka umpi hai kei anmah tan rak puitling vang em kei Pathian zaangfahnak tein damhmel kan hmu le em kei ka ti maw? A ni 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 khan ni ahcun an rak upa vivo ve em kei maw? Damhmel kan hmu ve em nan ka ti khan. Kan tu ahcun pasal dang an nei lo te. Ya. Pasal dang nei lo. Pasal dang an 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 nei na rei zo. Eh, pasal dang nei cang. Oh. Ma a fale te phone rak bia chawn bal hna maw zeitin? An bia duh lo. An bia duh nawn lo. Oh. An bia duh nawn lo. Tak ve lo mu. Hika hin na fale kong pawl kha ramdang lei ummi siseh hmunkip kakip ummi nih khan an van theih cio i atu hi an phone an chawn duhmi hi minung pali an um. US ah an um i. Sinan ti a keimah kha ti ka hmin ngan lak thiam lo cangan ka thiam lo maw? Phone cu kan hihi kan nu hrang ka timi phone cu ka lei ko nan ti. Ani phone kha rak keng i a sim card kha rak phong. A sim card kha rak lak i sim card dang ten sim card a hran ten ka leh lala. Cule khami si tikah khan ti aw keimah ka sungkual ka unau pawl tla ka biak thei lo. Cun keimah ka thiam dan cu anmah an milem kha um sehla kha cun ka bia thei ko. Keimah ca ka thiam lo tikah maw min phone le khon ka bia thei. A lak dan cu ka thiam i an thlalak lei ziang hmanh a um lo cun keimah mi biak dan ka thiam lo. Si hrim si hrim. Na fale te hi maw? Rangoon lei ah sianginn kaiter a duhmi an um i Ka duh ko. Na siang ko la te. Siang e. Rangoon ah kanmah nih kan i cawm lai, kanmah nih kan lak lai tiah khan a duhmi an um i. Sia cun ka tiin zaangfah thei tu cun ka duh ko. Aw, an duh ko te. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Cun mu. Zeitindah atu lasi lawlawse khua nan rawl ei awk din kong ah hin nan harsatnak kong te khi tlawmpal te na van ka chim kho hnga maw? Na hi um lo i hi hna um lo tikah hin ti. Paisa cu kan nei lo roi cu le paisa fang ka hman kan nei ve lo kanmah tla mu. Hna kan ṭuanmi hi zanga kan ṭuan zanga kan hlaw i hna um lo tikah khan hna a rak um lo tikah khan a bak a bak lir in thil kan rak lei cu a bak a bak kan thil kan rak lei tikah khan kan leba kan rul rero si mei. Kan ei cia kan rul ah cang si lo maw? Ei cia kan rul ah cang. Kha a si tikah khan Nitin te hna kan vun ṭuan thei ahcun le khati khan kan kan vung ziam ko. Nitin te hna rak um lo, a kar te khati hna um lo ahcun kan ei cia kan kuan. Khati si ve ko. Rawl hmet thiang tla hi kan nei dah lo si mei ka zip lo. Keimah a pa bik hna ka ṭuan thei lo cun mu. Ka bek si ka bek a si mei. A si hrim. Na hmangaih te nang kha cun na min kha nang kha Thian Nun. Thian Nun. Cun anih te a min Sang Sang. Sang Sang. Aha. Tlangval tuk cang hi te. A si tak khe. Mah he a hniang cem i a nu nih thlaruk hrawng voi hrawng a si lio i a kaltakmi kha si mu? Kan van theih dingah. Te nang kha cun na min kha nang kha Thian Nun. Thian Nun. Cun anih te a min Sang Sang. Sang Sang. Aha. Sang Sang timi kha Tlangval tuk cang hi te. A si tak khe. Cule a u kha a u kha himi a u kha hi pahnih tlawng an kai tikah khan himi nau um tu um lo cu tlawng ka banter tlawng caw lo ka ti mu. Tlawng caw lo ka ti cule khan tlawng a cawl i ti khan a val hi hna ṭuannak na hmuh sile khan ṭuan ka ti cule khan tu hi a riak in khin ah hna vung ṭuan ve si cu. Unau panga an rak si. Mah u cia hin tlangval te sila kum 14 14 hlei ngan fung thei um te um tlawng kai sinan cu tu khan hnatuan Himi himi hi kan ke kun upa bawl he va riak ve. Oh. A keimah hna ṭuan le himi um tu um lo cu. Si si. Oh. Sitak sitak. Rengkun ah nan um duh la maw Rengkun lei ah? Nan um duh ko la te. Tu lai ca nan thiam man nan fim lai cu maw zei lei pu in. Siseh siseh cun bawmh phaisa an bawmtu hna tete kha an um pah i ka sinah hin a rak lut lomi zong kha tampi um rih i tu ah khan chiti te hna aw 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 chiti te hna tlawmpal facang ah hin facang bek ruk puan te hna kan van cawk cun nan pawngkam ah hin a ummi Dawngli dawngli kha facang te kha kan van phawrh kan pek ve hna i i phaisa hi zeizah dah chuak timi hi tuah tuah awk a ṭha rih lo. A ruang cu atu nai zongah khan phaisa kuat ka duh a timi an um. Ka van rat cuahmah lio zongah khan kha tikah khan zeizah set dah ti kha ka thei kho rih lo. Nain atu kuat rih lomi kha tampi um timi kha tlawmpal um timi kha van chim ka duh le. Van theih bantukin zei si poah ah hika hin ramuk ni an si i amah nih khan zei poah ah camera video te he khual a tlawnnak a va tonmi si tikah khan caan bal ko ning ti i amah nih khan a va zuan hnawh hna i ti bantukin bawmh halnak van tuah i amah thawng in amah chungkhar zong Pathian nih anih hi annih chungkhar caah Pathian nih hin a rak hman i cucu ahcun nang le kei zong a van hman chin an van kan hman chin timi kha ka hin van sap si zong ka duh le si ahcun hika hin Rengkun lei ah khan a fale te siangkai dingah keimah nih ka zohkhenh hna la ti ah khan hika hin a van titu um i hihi Rengkun ah a ummi an si i Hope Children Home ngeitu an si. Hope Children Home ngeitu ve lo A fawinak kan vun fiannak ding ahcun Dr. CK No Chum i a unau si. Dr. CK unau si. Rangoon ah khuasa mi si i anmah nih hin a van kan a thawn i a chimmi cu zeitindah a si ti cun kan miphun atu tan lio ah dohnak i vanlawng in bomb an thlak i hei ti bantuk miphun dohthlennak an tuahnak maw pakhat khat ruangah maw nuhmei ngakṭah an ummi kutke tlamtling lo in ummi an um ahcun hika hin kanmah zong hi kan pehtlai hna sehlaw zeitik caan poah ah kan miphun zohkhenh dingah kannih hi Pathian nih thluachuah a kan pek i kan miphun caah kan miphun caah Pathian rian kan ṭuan si i a zohkhenh dingah Pathian nih caanṭha kan pekmi si ko caah an ti i anmah zong nih hin zeitik caan poah ah van kan pehtlai hna sehlaw kan miphun in nuhmei ngakṭah an um i a biapi in dothlennak kong i pehtlai in kan ti lai maw harsatnak a tuarmi le zohkhenh haumi nuhmei ngakṭah sifak santlai lo zohkhenhtu ngei lo tiang dirhmun i a phanmi nan um ahcun hika hin va kan Facebook ah hin va kan pehtlai hna sehlaw kanmah zong nih hin zohkhenh le zeitik poah ah ready timh khi kan ready peng ko ti kha kan chawnh ah chimmi si i zei si poah zohkhenhnak timi ah hin harsatnak a tuarmi hna zohkhenhnak ah zeitik caan poah bawmchanh ding in nang le kei zong Pathian nih hi bantuk te hna a zohkhenhmi hna caah kannih zong kutsamh kho ding dirhmun kan si i cucu ahcun bawmh nan duh ve ko si ahcun a Facebook zong hin pehtlaih khawh an si i Hope Children Home tiah Rangoon ah a min an ngeih i cucu Dr. CK Hrang ti a si i a fawinak kan chim a si ahcun Reverend Dr. CK Uchum Thawngṭha Thang a pa kha mu makha sin zong ah khan a naupa si mu ti kha van pe ka duh. Si ahcun hika i zei si poah Hika hin an nih video kan van ngeih i an chim a chimmi hi van ngai set u law zeidah si ti si ahcun an a nupi i a nau nih hin rian a ṭuan kho lo rian a ṭuan kho ti lomi dirhmun an si. Cucu ahcun Amah sinah umter i amah kutke kha ei ding kha a duh ding an duh dirhmun an um. Zei va si zongah Pathian nih nu le va timi hi a kan fonh cangmi kan si i fonh cangmi kan si tiah kan pastor te zong nih a kan campiak i ho cio paoh nih ruah cio le thlacamnak zong ngeih cio ding si kan i ṭhitum ah. Sihmanhsehlaw Laimi kan dirhmun ah hika kan tonmi te nih hin fim va kan chim sehlaw ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun mi nu le va kar Pathian nih a fonh cangmi hna ti ai um cangmi nu le va kan si an si ah kan si ah mi nu le va i ṭhencheunak ding tiang ding i ti khua a ruatmi nu le mi nu le va kongah ai fon ciahmah mi ai daw ciahmah komi kongah vai thlak tuk te hna bia vai thlak tuk te hna nu le va ai rem lonak le i ṭhencheunak tiang hna dirhmun a phan mi khi ka theih hngalhmi hi an um pah len. Hihi hika kan cawnmi kan van zohmi video nih hin van lak seh. Tiah a van na ṭhen tikah zeidah chuak ti si ahcun zeidah chuak ti si ahcun kan van theihmi cu an fale te ngakṭah an um ko. Mah khakha a poimi si. Cucaah cun zeitik caan poah ah kan theih dingmi cu mi nu le va kong ah hin ho cio paoh kan miphun nih hin a ṭhatnak an a ṭhencheunak si loin an a komhnak le nu le va innchungkhar an ṭhawnnak ding tu hin thazaang kan pek hna ding le chungkhar salawh nih hin pawngkam mi zong nih hin ti kha ka hin van pehso i van van chim zong ka duh chih. Kan Laimi dirhmun ah phunthawh men lo ruang te hna hei ti bantuk mu phunthawh a men lo ruangah na fa hi nan fa hi a pa fa si kho lo hei ti bantuk te ruang ta hna fanu fapa kha tuk tuk i a donghnak ah ṭhencheunak nu le va sikter i i ṭhennak chuah i fale te zong nungna ngakṭah na ngakṭah zong chuahter vermi kan um pah len caah khan hi kan tonmi nih hin kan miphun nih hin fim a kan chimnak tu siseh. Tuten ah zeidah chim ti si ahcun a nu hringtu a nu le kei cu kan duh ko ti kan duh ko mi ah Zeidah a si rih ti si ahcun a unau Zotlang i ummi nih khan anmah sinah umter i a rian anmah kha rianṭuan kho lo dirhmun an phak cang tikah mah kha an kutke kha anmah nih ei i anmah cawmtu ah hman hna dingmi kha dirhmun a duhmi an si caah khan an van chimmi nan van fiang dih ko la. Cucaah cun mi nu le va ṭhencheunak tiangtiang hna u le nau sahlawh cingla nih Ka bantuk in khua an khan i kan veimi cu kan biaknak kan nunphung hi zong ai tlak deuh lomi si caah zei si zongah mi hi kong he pehtlai in kan pale te he zong biaruahnak an ngei te lai. Mi hi kong he pehtlai in keimah zong nih ka tonmi nu le va minung pei zat thlah na ṭhen cang i an na ṭhennak an ruang chungkhar sahlawh rualchan nih pawngkam mi nih bia an tuah ruang hna ah nu le va zong a sikcaknak tiang a chuah i an fale te ngakṭahnak a chuahnak tiang zong ka van chim te lai. Video in ka zong nan van hmuhmi a chim bakmi a pa nih hringtu a pa nih a chimmi nan theih. Cucaah cun kan miphun ah hin ṭhencheunak chungkhar a ṭhawn chinchinnak tu ah hin ho cio paoh nih zuam ding cio kan rian cio si timi kha van chim ka duh. Tuten ah bawmhnak a pemi ah lungfim awk simi cu kanmah lei nih biatak tein nan van zuan hnawh hna. Hihi miphun miphun Chin timi lungthin ngei taktak in a cawlcangmi kan si. CB, CC ti kan i ṭhen. Pengtlang kha CNO, CND pawl, Peter Thang te hna, Jimmy Thun te hna an si zongah a dang Van Thawng Thang te hna si. Kan Falam, kan Falam, kan Falam nan ti lengmang mi nin ralzaam le nan mipi man nan zoh kho ti lo cu. Zeicah kan ti si ahcun pengtlang kan timi kan hnu zong ka chim cang kha. Pengtlang kan dirmi nih hin pengtlang nih chikkhat kan van dirmi nih hin tilu a lianh bantukin a van ruah van sur caan i tilu a lianh bantukin chikkhat lianh cu kan lian lai kan a zoh a lian ko lai nain a van caan sau van dah a rauh deuh ahcun ruah cu a sur zungzal bal lo bantukin miphun dohthlennak timi chikkhat te ah van i mipi thinlung a linh lio ah ralzaam le mipi hna zohkhenhnak hi cu chikkhat te cu kan foih lai. Sihmanhsehlaw hi hnu kum thum kum li atu kum nga leng kan van kal cang i kum nga lei kan van panh cuahmah i a van sau deuh le kan ze kan ze kan mipi an har tong cang. Kan pengtlang kan zoh kan tu lo. Zeicahtiah cun pengtlang timi nih mi bu tlawm ti lawng kan si tikah chungkhar he khuasa cio mi nih khan a dang caah khan chawva van samh chin lengmang kha kut van samh peng kha har. Sihmanhsehlaw kan miphun ningpi kan van funtomnak dingah khua kan van ruah si ahcun minung pakhat nih 50 60 a thawhmi cio te kha a ting nih kan van thawh si ahcun dollar ting cia. Cu bantukin ka chim duh tutan ka chim duhmi cu pengtlang in kan zohkhenh la timi nih hin hmual a ngeihnak taktak caan sau a kal ahcun a chuahpi lo. Cucaah cun ho cio paoh nih tutan i kan dirhmun nih hin fim pahnih a kan chimhmi um i cucu zeidah a si? Tutan kan tonmi nih fim a kan chimhmi cu zeidah a si ti si ahcun minu le va ai um ciahmah komi kongah a thlak tuk lo ding pakhatnak. A pahnihnak ah pengtlang i i zohkhenhnak i pengtlang dirhmun in ṭan kan lak tukmi hi a rak ṭhathnem lo ning caan sau ah cun a rak nguh lo zia kha atutan a langmi si. Cucaah cun hi kan u le te an tonmi nih hin kan miphun hawi an tonmi nih hin fim a kan chimnak tu siseh law kan miphun hmailei kan funtomnak le kan chungkhar na innchungkhar cu a ṭhawnnak tu si ko seh ti kha ka hin a vun chim ka duh i tutan ah bawmhnak a petu nan chungkhar vialte nan cungah hika hin CBA channel nan rak dawt i hi ti bantuk in thawng ka thanhmi cungah keimah nan ka pehtlaih tangka nan keimah sin tawlrel ding nan van kuatmi cungah Bawipa nih nan ṭuan kawlnak cio tu ah tu thluachuah an pe hna seh ti kha ka hin van chim ka duh le zei si poah ah tuzan video nan zohmi nih na thinlung an lak ve ko i hawidang sinah hrawmh na duh ve ko sin share nak an rak bawm ve te ko ti zong kha donghnak van chim ka duh. Chun ṭha mang ṭha dih hna u. Part 2 kan ra ṭhan te lai mu.